yn barod. Reit, fel nath ni sôn, mae Lisa yma yn coginio heddiw yma, ac sôn am fel, ynde, dyna oedd ti dweud sy'n mynd efo'r bwyd heddiw yma? Ie, a mae mel yn da i ni. Mae yn rhywbeth sy'n... Dyw bacteria ddim yn gallu tyfu mewn mel, sy'n beth da. A mae fe'n da i unrhyw un sy'n alergedd, yn enwedig os ych chi yn bwyta mel lleol. Ie, mae hwnna'n bwysig, dwi. Mae'r polen a mae'r gwenyn wedi casglu a'r nectar yn peth yn mynd mewn i'r mel, a mae hwnna yn rhoi rhyw fath o protection i chi wrth bod chi'n ei bwyta fe mewn tomadia bach mewn mel. Ie, os o bach anwyd i fi, dwi'n meddwl llwyd y fel, a dwi'n gobeithio bod hwnna'n neud lot o help. Ie, mae lot o sbwys yn sôn am hwnna. Wel, da ni'n clywed yn aml yn dyn am bwysigrwydd y wenynan. I ddweud y gwir, Albert Einstein nath ddeud bysa'r wenynan yn marw a mi fysa dynoliaeth mond yn para 4 blynedd ar y ddeiar os bysa'r wenynan yn marw. Does dim prawf gwyddonol o hyn, ond mae yn dangos pwysigrwydd yr anifol. Felly, gan bod heddi yn ddiwrnod i garu ein gwenyn, i ni wedi bod mas i gwrdd ag un iddo sy'n brysur da iawn. yn cadw i gwenyn yn hapus.